Hello guys, aji morning moikhan utham de, etu moikhan la missionary box ase de, sabi. Choka de rakha ba, etu olop kala hoise. Hoile bi etu choka de rakhi ase, etu tu missionary box tu, etu pura ena khuli kena, sabi to. Etu pura ena khuli kena poisa chor kurina paise, etu sob chor kurina. Aro moikhan para iman halia la poisa khan tu pura chor kurina paise, aro 20 taka ekla thakise. Aro ena hoina sabi, kunba etu kam kurise, etu ke tu ami khan tu thuri bole bi napara hoi jaise, hoile bi Isor para he pap dibo thake na. Aro kunba ena chor kurise, etu Wanching busti te ase de, ami khan busti te ase. Etu missionary box tak bi chor kuri koina etu ami khan jani bole karne etu koi di ase. Ami khan bi hoshiar thaki lobi. Sabi to, etu tak bi chor kurise koile to alag to kile, kinaka kile chor nokuribo na. To sabi, iman tak bhangai kena poisa pura etu para poisa loi na aise. Dikhi ase na, missionary box chor kura to Wanching busti te. Missionary box tak bi spare nokuri de. Isor ke dia la tak bi chor kuria Wanching busti te ase de. So guys, ami khan every year December month nohoile ena January month te deacon khan ahi kena, church members khan ahi kena, tahan collect kuri de etu poisa to. To last year December na January te ena collect hua piche te, this year ba January ba start kuri kena ami khan ba collect kura every day nohoile bi moikhan ketia pam de ama khan pra, moi khan pra, moi la dada khan moikhan pra thali la poisa January ba start kuri kena December tak 12 months la pura chor kurina pa la ase de sabi. To ami khan bi dikhi ase. To etu karne ami khan tu bia pabo koile bi, moikhan bia pa tu eku kam nai. Hoile bi kunba chor kurise etu manu tu tai he pap khabo na. Etu ase de, January para December tak 12 months la pura chor kurina paise. Only 20 taka thakise, 20 taka chhori na.